Allah watèe geupeulahé tanyoe nyan, na syaitan karin sajan tu. Ya, harus talawan. Harus talawan ata nyan. Ma hana tatu'oh lawan, meunyo hana tateupeue, ha? Padahai kan jeuet taateueh seumayang dua rakaat. Meunyoe keunong ie uduk, sijuek ateueh. Ha? Ya, meunyoe jak WC han sijuek ateueh. Nyang keu nyan. Jadi, baca-baca sejarah-sejarah Nabi, inoe pih hana hék that membaca, kan? Karena HP masing-masing, kiban perjalanan udép Nabi. Nyan mandum geugambarkan lagèe udép lam Al-Quran. Lagèe udép nyang geucinta lé Allah. Lagèe udép nyang geucinta lé Rasulullah. Ha? Nyan keuh masa-masa tanyoe, ya, untuk taikuti, ya, sunnah Nabi Muhammad. Karena tanyoe ureueng ka geubi agama lé Allah. Ya. Meunan cit nan, cintai Nabi, cintai ulama paling kurang. "Man ahabbal ulama ahabbani," kheun Nabi. Ureueng nyang cinta keu lôn, cinta ulama. Peue tacinta ulama? Ilmunya para ulama. Beumeurasa rugoe tanyoe hadir dalam majlis-majlis ilmu. Nyan bèk tasia-siakan. Ya, beubeurharga tanyoe. Ya, beuleubeh beurharga daripada breueh raskin. Nyang breueh raskin tacok, meunyo han tacok, tacok. Bagi breueh ayo. Nyoe setiap Sabtu na bagi breueh lé Teungku Haji. Peue breueh? Breueh ileumèe. Beumeurasa meunyeusal. Nyoe taingat ka ijok gaji tanyoe. Sibuleuen sigoe jok gaji. Watèe na ijok gaji sibuleuen sigoe, na nyang beurhalangan hana? Na. Meunan cit ibadat nyoe beulagèe makanan bagi geutanyoe. Sebagaimana tanyoe pajoh makanan kan bèk binasa kan? Bèk binasa. Ibadat meunan cit binasa. Binasa tuboh geutanyoe apabila tidak melakukan ibadat. Sebagaimana pajoh makanan nyan han sép ngon bu tok. Sép ngon bu tok pajoh makanan? Han kan? Na kuah-kuah. Beuna menu-menu istimewa. Ibadat peureulèe cit. Rohaniah meunoe tanyoe peureulèe cit. Beuna menu istimewa. Ya. Walaupun ngon gara-gara peureulèe keu menu istimewa nyan, payah tamah jeuem magun lom. Meunyoe bu tok inan lam kosmos kan 15 minit, teungoh jeuem ka masak kan. Tapi karena peureulèe menu istimewa adalah tatamah jeuem. Ya, tapeugah lom nyoe hana lôn tamong keureuja lé beuh, lôn peugöt makanan mangat na khauri nyang pah. Ha, meunan cit rohaniah tanyoe peureulèe cit menu-menu istimewa jih. Ha? Ibadat-ibadat istimewa. Jadi, meunyoe hana istimewa ibadat nyan, rugoe cit tanyoe. Tapi udép pajoh bu tok tapi. Pulo mi hana bu. Pulo mi hana pajoh makanan, meuseumayang dah, nyan brat lom. Ya, na uroe khauri, na uroe-uroe nyan. Nyang keu nyan. Jadi cintai para ulama, ilmu ulama nyan cintai, ha? Ya, hadiri majelis-majelis ilmu, buka watèe-watèe seunggan nyan tanyoe tentang masalah tata cara udép geutanyoe. Bèk tathèe-thèe ka meuninggai hana tateupeue pih. Mi tanyong lé aneuk deuh, "Hai mak, nyoe udép tanyoe nyoe, nyoe kan pat taeu lé nyoe. Peue lé nyang bibon nyoe." Peue na beutôi, peue hana beutôi. Hana sumber tanyoe. Hana sumber. Nyang ban. Jadi neupeugah lé Allah, sigohlom kiamat awai geupeubinasa nanggroe lé. Nyoe nanggroe tanyoe hana lé. Meuteun na kiamat 10 thon treuk, gohlom troh 10 thon ka abéh tanyoe. Bayang-bayang nyoe tapreh watèe karab 9 thon treuk tatobat. Hana peue tapreh. Tinggai nanggroe pat idéh lagèe biôh treuk di daerah Timur Teungoh. Nyang laén karab nyang pat nyoe. Lagèe neupeugah lam kitab nyoe, ya. Ha, na nyang geupeuhanco lé ngon pembunuhan sabe keudroe-droe. Na nyang geupeutho ie krueng, geupeutho beurangkapeue maté, maté bacut-bacut maté. Na nyang geupeuharu-hara, poh sabe keudroe-droe ureueng deuk. Ha, geupeudeuk lé masyarakat, kemudian poh sabe keudroe-droe maté, maté. Ureueng nyoe poh jih tinggai padum-padum droe, ka nyang tiga tu nyang maté keudroe cit. Ha, na nyang geupeubanjir. Ya, ngop mandum ureueng maté. Jadi, macam-macam lah menurut nanggroe masing-masing Allah geupeubinasa. Jadi, watèe peugah lé ureueng nyoe kiamat 10 thon treuk, nyan sigohlom 10 thon nyan ka abéh dah. Ya, pakon nanggroe-nanggroe nyang laén nyan akan awai geupeubinasa lé Lé Allah. Maka jih hana peureulèe teupeu tanyoe pajan kiamat. Peue cit maza a'dadta. Peue nyang tapersiapkan untuk datangnya hari kiamat.